wassalamu sarmada 'alan nabi khairi man qad wahada, wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghaira mubtadi'. Wa ba'du, fa'lam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi 20. Fallahu maujudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wa hayy qadir muridun alimun bi kulli syai' sami'unil basiru wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu fa qudratun iradatun sab'un basar haya kalamun istamar wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkun li kulli mumkinin ka fi'lihi arsala anbiya dawi fatana bisidqi wat tablighi wal amanah wa jaizun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka khafifil ismatuhum kasairil wajibatun wa fadhalul wal mustahilu dhiddu kulli wajibi fahfad li khamsina bi hukmin wajibi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa sahabati wal qarabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة خصوصا لجميع الصالحين والعلماء والمؤمنين والمحسنين وجميع القراء المخلصين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين، خصوصا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني الذين بلغوا الدين في بلادنا إندونيسيا. ثم الفاتحة خصوصا إلى جميع المرحومين والمرحومات الأكبر الجليل بيتا بربنا، جميع مشايخنا ومشايخهم، خصوصا مؤسس هذا المعهد كي حاج محمد منير الغزالي مارتين حفظه الله. والفاتحة خصوصا المرحوم لطيف حمدان. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, siang hari ini kita sudah memasuki tanggal 1 bulan Ramadan. Semoga dengan adanya bulan Ramadan ini, kita bersama oleh Allah diberikan kesehatan, diberikan panjang umur, diberikan barokah umur, khususnya kedua orang tua kita yang masih ada. Semoga oleh Allah diberikan panjang umur, diberikan kesehatan, barokah rezekinya. Dan yang sudah mendahului kita, semoga oleh Allah diampuni dosa-dosanya, diberikan tempat menjadi raudhah min riyadil jannah, kebun dari kebunan surganya Allah. Amin. Siang ini, dân kaulâ bhâdhiyâ maos bâdâ sèttong dhâbu dâri Dzunnun Al-Misri. Dzunnun Al-Misri ka'dinto adhâbu è dâlem sèttong keterangan, dhâbuna beliau, "كان السلف رضي الله عنهم يتواصون بثلاثة وصايا." Ulama salaf, ulama-ulama terdahulu, ulama-ulama dhimèn, ka'dinto bila bertemu dengan ulama-ulama yang lain, artinya sama-sama ulama saling bertemu, mereka itu tidak bosan untuk saling memberikan wasiat, saling memberikan wasiat, saling memberikan semangat, motivasi, wasiat, wejangan-wejangan. Dhâddhi dhimèn ka'dinto mènabi ulama-ulama padâ tapangghi, ka'dinto saling memberikan wasiat. Saling sama memberi wasiat. Ada tiga wasiat yang bisa kita ambil petik pelajaran siang hari ini. Apa tiga wasiat itu? Yang pertama, kata Dzunnun Al-Misri, "الأولى، من أصلح ما بينه وبين الله تعالى، أصلح الله ما بينه وبين الناس." "من أصلح ما بينه," barang siapa yang memperbaiki, Memperbaiki apa? Memperbaiki hubungan antara dirinya wa bainallahi ta'ala dan hubungan dirinya kepada Allah. Aslahallahu ma bainahu wa bainan nas, maka Allah itu akan memperbaiki hubungan dirinya, maka Allah itu akan memperbaiki hubungan dirinya antara dirinya dengan orang lain. Jadi, barang siapa yang memperbaiki antara hubungan dirinya dengan Allah, mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka Allah, maka Allah bhâkal mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka orèng laèn. Ini wasiat. Ini satu pelajaran yang luar biasa. Jadi, kalau orang itu bisa memperbaiki dirinya, memperbaiki hubungan dirinya dengan Allah, mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka Allah, maka Allah sè bhâkal mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka orèng laèn. Ini kesempatan bagi kita, ka kaulâ bân embiyan. Mompong mangkèn teppa' ka bulân Ramadan, yang mana satu bulan yang mulia ini, ini ada menjadi kesempatan bagi kita untuk kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mabhâghus sè ri'-bâri'in ghi' ta' samporna, èpasamporna samangkèn. Pon teppa' ka bulân Ramadan. Ibadah sè ghi' ta' samporna di bulan-bulan sebelumnya mungkin atau bulan Ramadan yang terdahulu ghi' ta' samporna, mangkèn kesempatan untuk masamporna. Sè lambâ' ghi' ta' samporna, mangkèn èpasamporna, samporna. Ini kesempatan untuk memperbaiki hubungan kita kepada Allah. Enga' mangkèn bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu, nak, adalah bulannya, bulan Al-Qur'an. Kalau bulan Rajab itu bulan Sya'ban bulan salawat. Bulan Ramadan bulan Al-Qur'an. Siapapun yang dekat dengan Al-Qur'an, pasèra'a bisaos sè semma' ka Al-Qur'an, pasti akan mendapatkan kemuliaan yang luar biasa dari Allah. Bulan Ramadan menjadi bulan yang mulia karena bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Qur'an. Malaikat Jibril menjadi pimpinan di antara para malaikat-malaikat yang lain, karena malaikat Jibril menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad. Dan malaikat Jibril ini menyampaikan wahyu Allah kepada Nabi Muhammad. Gara-gara itu, malaikat Jibril menjadi pimpinan daripada malaikat yang lain. Nabi Muhammad menjadi nabi yang mulia, kekasih Allah, nabi yang dicintai oleh Allah, karena Nabi Muhammad diturunkan Al-Qur'an. Dan kalian, berbahagialah kalian, anak-anakku semua yang ada di sini, santri-santri putra dan putri, kalian sekarang dekat dengan Al-Qur'an. Embiyan bânnè ghun maca Al-Qur'an, tapè embiyan ngafallaghi Al-Qur'an. Makanya orang yang dekat dengan Al-Qur'an itu pasti akan mendapatkan kemuliaan yang luar biasa. Bahkan dalam satu keterangan, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar." Surga itu akan rindu kepada empat golongan. Semoga kita termasuk dalam empat golongan itu. Pasèra sè empa' kènto? Satu, talil Qur'an. Orèng sè lebur maos Al-Qur'an. Mangkana kabâsaan biyan jhâ' bu-ambu. Tegghu' Qur'anna. Jhâ' tegghu' malolo. Baca. Ghi, atammaghi. Bahkan ayu, mon bisa mbiyan dâlem sabulân sampè' hatam 30 kalè. Hebat, ya. Dhâddhi saarè mbiyan hatam, saarè hatam, saarè hatam. Hebat, ya. Bisa? Bisa. Atau embiyan ngala' dâlem sabulân 15 kalè hataman. Sih, ghâghâ. Atau 10. Atau lèma'. Ta' bisa lèma', tello'. Ta' bisa tello', duwâ'. Ta' bisa duwâ', sakalèyan. Ta' bisa sakalèyan, sengkek berarti ghânèka, Pak. Berarti ghânèka jhâ' ta' niyat sakalè, Pak. Ayu, man-èman, embiyan nèka è kanto ngafallaghi Qur'an. Ayu, pahatam, ghi? Terro ta' terro, ghu'-lagghu' èkakerrong bân sowarghâ. Terro ta' terro maso'a sowarghâ. Nèka bânnè ghun maso', tapè èkakerrong ghu'-lagghu' bân sowarghâ. Amin. Dârâ polonga kabbhi, amin. Apolong bân orèng-orèng ahlul Qur'an, amin. Pon. Wa mut'imil ji'an. Sè nomer duwâ', pasèra sè èkakerrong bân sowarghâ? Wa mut'imil ji'an, orèng sè lambâ' lebur aparèng dhâ'ârân. Artèna orèng sè ahli lambâ' lebur aparèng dhâ'ârân. Wa hafidhil lisan, sè ajâgâ lèsan. Artèna ta' abhânta'an orèng, ta' arasanan orèng. Kan mangkèn mon bulân Ramadan biyasana orèng ngoca', "Ambu jhâ' arasanan orèng, pasa'an." Marè tellasan, arasanan polè. Ta' ollè. Lah nèka ternyata lèsan nèka na' bâdâ bhenteng mon terro salamet lèsan nèka bâdâ bhenteng. Dâ' remma carana? Sèttong, pabânnya' berzikir. Dua, pabânnya' maos shalawat. Tello', palebur abhânta'an bhâghus. Sè nomer empa', "Was-shaimina fi syahri Ramadan," orèng sè apasa neng è bulân Ramadan. La enga' mangkèn. Alhamdulillah. Mandhâr samporna'a, dhâr sehatta. Dhâr tadâ' sè sakè'. Orèng apasa neng è bulân Ramadan nèka, orèng apasa nèka, na', bâdâ tello' dârâjhât, bâdâ tello' tingkatan. Sèttong, bâdâ shaumul umum, pasana orèng sè umum. Pasèra pasana orèng sè umum? Orèng sè bisa nahan tabu', artèna nahan dâri lapar, nahan kamaluan, ta' noro'è syahwat. Nèka pasana rèng umum. Dhâddhi nyamana shaumul umum. Polè, shaumul umum. Pasana orèng sè umum, artèna bisa nahan lapar, nahan pelka'. Enga' ambiyân nèka kan hari pertama, biyasana hari pertama nèka è kanto libur, ta' ghi? Anapa mangkèn ma' tadâ' liburan? Karna ambiyân molaè ri'-bâri'na la libur. Molaè ri'-bâri'na la libur, 3 hari sebelum Ramadan kan liburan, pon. Mangkèn tadâ' liburan. Puasa itu bukan berarti untuk kita mendapat alasan untuk bermalas-malasan, bukan. Tapi jhân semangat. Jhân semangat è dâlem urusan kabhâghusân, terutama è dâlem urusan ibadah. Dhâddhi, pasana rèng umum nèka, pasana orèng sè bisa nahan tabu', nahan perut dâri lapar, pelka', dan yang lain-lain. Mes-lemmes kabbhi ngabâssaghi. Dan juga menahan kemaluan dari memenuhi syahwat. Yang kedua, ada namanya shaumul khusus. Pasana orèng sè khusus. Puasanya orang yang istimewa. Dhâddhi pasana orèng sè istimewa. Mandhâr maso'a ka sanèka. Amin. Napa nyamana? Shaumul khusus. Pasana orèng sè istimewa. Siapa puasanya orang yang istimewa itu? Orèng sè bisa nahan, menahan telinganya, menahan lidahnya, menahan tangannya, menahan kakinya, dan seluruh anggota tubuhnya dari berbuat dosa. Jadi, siapa orang yang istimewa, termasuk orang puasanya, puasanya orang yang istimewa, yaitu adalah orang yang bisa menahan telinga, lidah, tangan, kaki, dan semua anggota tubuhnya dari perbuatan dosa. Alhamdulillah. Ta' ding-ngèdingngaghi bhânta, ta' ding-ngèdingngaghi orèng arasana, ta' ding-ngèdingngaghi ma'siyat. Lidahnya ta' bhânta'an orèng, tanangnga ta' nyakè'è orèng, sokona ta' ajhâlân ka ma'siyat. Tapè enga' ambiyân berjemaah, bagus. Pas ambiyân è kanto ngajhi, berarti kakinya dibawa untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik. Bânnè pas entar ka perbuatan-perbuatan yang dosa. Yang ketiga, ini level yang paling istimewa, derajat yang paling istimewa. Siapa itu? Shaumu khususil khusus, yaitu puasanya orang yang paling istimewa. Mandhâr teppa' ka sanèka. Amin. Napa? Siapa orang yang puasanya orang yang paling istimewa? Orang yang bisa menahan hati dari hal-hal yang hina, memikirkan dunia, dan memikirkan selain Allah secara totalitas. Untuk level ini, ini bisa menjadi levelnya orang yang paling istimewa. Dhâddhi ta' mèkkèrè laèn, ta' mèkkèrè dhunnya, ta' èbher ka urusan-urusan sè laèn, kecuali sè bâdâ neng dâlem pèkkèranna namong ibadah adâ' ka ajunanèpon Allah. Mèkkèr. Urusan ibadah, urusan akhèrat. La ta' mèkkèr ka urusan-urusan dhunnya, la ta' kaèbâr ka urusan dhunnya. Nèka bhâsana orèng-orèng sè palèng khusus, palèng istimewa. Bânnè pas bâdâ pèkkèran, engko' marèna mon marè asar apa sè èbelliyâ kaadâ'? Apa Pop Es? Apa makaroni? Apa nompa'in mainan kaadâ'? Ta' mèkkèrè ka ghânèka. Sè pèkkèrè urusan ibadah, urusan akhèrat. Lha, nèka bhâsana orèng-orèng sè palèng istimewa. Wah, ghâghâ rè. Bisa, ya? Ongghuwân bisa. Jhâ' empèyan mon ta' èpakaluwarga bazar ghi' ridhu. Bisa, empèyan. Empèyan pèkkèrra ghun ngajhi, ya. Pas ibada'a, si. Oh, kan, adzikira, awiridda. Bisa, empèyan. Ma' cara lemes kabbhi. Jadi, kita kembali lagi, dhâbuna Dzunnun Al-Misri, pasèra orèng sè mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka Allah, maka Allah bhâkal mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka orèng laèn. Ayo perbaiki hubungan kita dengan Allah. "Man aslaha ma bainallahi ta'ala, aslahallahu ma bainahu wa bainan nas." Jadi, "Man aslaha ma bainahu wa bainallahi ta'ala, aslahallahu ma bainahu wa bainan nas." Pasèra orèng sè mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka Allah, maka Allah sè bhâkal mabhâghus hubunganna abâ'na dâ' ka orèng laèn. Yang nomor dua, ats-tsaniyatu, yang kedua, "Wa man aslaha sariratahu aslahallahu alaniyatahu." Barang siapa yang memperbaiki batinnya, memperbaiki hatinya, maka Allah juga akan memperbaiki tingkah lakunya. Tingkah laku secara zahir. Dhâddhi, pasèra orèng sè mabhâghus bâtèna, mabhâghus atèna, mabersè atèna, maka Allah sè bhâkal mabhâghus, Allah sè bhâkal memperbaiki tingkah lakunya. Allah sè bhâkal mabhâghus. Arè ma' tèdung malolo, man. Cè' kedut. Marèna soro syuting mèngko' bân tèdung malolo, man. Dhâddhi, arè ngoca' siap tèdung malolo. Maka Allah sè bhâkal mabhâghus hubungan, maaf, maka Allah sè bhâkal mabhâghus tingkah laku secara zahir. Artinya perbuatannya akan diperbaiki, akhlaknya bhâkal èpabhâghus, pekerjaannya akan diperbaiki. Ketika dirinya sudah memperbaiki hati. Atè. Orèng nèka, na', sè palèng berrâ' ajâgâ sè partama nèka ajâgâ atè. Atè. Sè pas bersè ongghu, sè pas tadâ' keddhâ'ân sakalè, nèka sè berrâ' ajâgâ atè. Ojhâng, iyâ. Nèka tompo' kabbhi nèka. Nèka dâ' remma coba pengurus nyarèyaghi solusi. Sakèrana anu, nèka nèser kalakè'an. Tèghâ ta' ètemmo tèghâ sè akeppaè. Anu. Binè'an mon pas èpatoron bâbâ panas kèya. Coba besok cari anu, cari solusi. Dhâddhi, pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, pasèra orèng sè mabhâghus atèna, mabhâghus bâtèna, maka Allah bhâkal mabhâghus tingkah lakunya atau perbuatannya. Empèyan mon terro bhâghus akhlakka, mandhâr bhâghus kabbhi. Akhlakka mon terro bhâghussa, sèttong carana, atè ghâllu. Carana mabersè atè nèka dâ' remma? Lakonè kalakowan-kalakowan bhâghus. Laksana'aghi parènta-parèntana Allah, jhâuwi larangan-larangan sè èlarang sareng Allah. Nabi Ibrahim nèka pernah ètanya, "Li ayyi syai'in ittakhadhakallahu khalila?" Nabi Ibrahim, apa penyebab Allah menjadikanmu itu sebagai Khalilullah? Kemudian Nabi Ibrahim ka'dinto ajawab, "Bi thalathati asya'a." Dengan tiga perkara penyebab saya diangkat menjadi Khalilullah. Salah satunya apa? "Ikhtartu amrallahi ta'ala ala amri ghairihi." Aku itu lebih memilih atau aku itu lebih mendahulukan perintah Allah daripada perintah yang lain. Daripada yang lain. Jadi, yang aku dahulukan, sè èpakaadâ' bân sèngko' rè adalah parèntana Allah. Mon sè laèn ghulâ ta' patè mèkkèr. Dhâddhi, ghulâ ngadâ'aghi ka parèntana Allah. Allah. Mangkana Nabi Ibrahim pas èangkat menjadi Khalilullah. Padâ bân embiyan. Kan bâdâ dâlem ayat Qur'an kan, dhâbuna Allah, "Wa idzibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Qala wa min dzurriyyati. Qala la yanalu ahdidz." Boleh, baca bareng-bareng boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Qala wa min dzurriyyati. Qala la yanalu ahdidz zalimin. È nalèkana Nabi Ibrahim ka'dinto èuji bân Allah. Diperintah oleh Allah dengan ujian yang sangat berat, dengan perintah yang sangat berat. Apa saja perintahnya? Satu, Nabi Ibrahim èpakon nyembelli pottrana. Coba bayangkan, putranya sè soro sambelli. Dua, Nabi Ibrahim pada waktu itu mendapatkan perintah apa? Èpakon asonnat omor 80 taon. 80 taon. Wakhtatana bil qadum. Nalèkana asonnat Nabi Ibrahim bil qadum, ngangghuy kapak. Ètegghur bân Allah, "Ibrahim, èngghi. Sapa sè nyoro bâ'na jhâ' enga' jâ Ibrahim?" "Ajunan." "Engko' rè ghun marènta bâ'na asonnat Ibrahim bânnè pas ngangghuy kapak." Ponapa dhâbuna Nabi Ibrahim? Nèka tegghu'. "Karihtu an uakhkhira amraka, ya Rabb, abdhina ka'dinto palèng ta' senneng bilâ ngahèrraghi bilâ bâdâ parènta dâri ajunan. Kor ajunan sè marènta abdhina, èkalakowa bân abdhina sanaos parènta ka'dinto berrâ' èkapatèya bân abdhina." Allah. Kemudian, ponapa dhâbuna Allah? "Qala inni ja'iluka lin-nasi imama." Ghân satèya bân Ibrahim, bi' engko' bâ'na èdhâddhiyâghina pamimpin. Pimpinna manossa, ta' gung-tanggung manossa. Berarti sadhunnya. Kemudian Nabi Ibrahim pas mator, "Qala wa min dzurriyyati," kadhi ponapa katoronan abdhina? Dhâbuna Allah, "Qala la yanalu ahdidz zalimin." Tang jhânjhi rè Ibrahim ta' kèra tèbâ ka orèng-orèng sè zalim. Artinya apa? Kaulâ bân embiyan mompong mangkèn ghi' èberri' kasempatan bân Allah. Kita masih diberi kesehatan oleh Allah. Ayo, laksana'aghi ka parènta-parèntana Allah. Jauhin larangan-larangan sè èlarang bân Allah. Jhâ' pernah ngambudiyaghi dâri parènta-parèntana Allah. Napa polè sampè' adhinggallaghi dâri parènta-parènta sè èparènta sareng Allah. Solat jâgâ. Pasana. Sènga' santrè molèyan. Apasa. Sènga', jhâ' ro'-tonoro' sè war-lowar, ngèdhing. Jhâ' ro'-tonoro' sè war-lowar. Bâ'na santrè. Bânnè ghun polana bâ'na santrè, tapè rèya adalah parènta dâri Allah. Apasa? Ghina' ghi? Lakè'an. Sè rajâ-rajâ. Ngèdhing, Ibu Dwi? Pasa. Nèka kawâjibhân kaulâ bân embiyan. Kecuali kèng bâdâ udzur. Napa? Kèng bânnè sakè' pano. Ghun sakè' korèng, sakè' pano, apasa pagghun, ngèdhing. Sakè'na la cè' sarana. Terros sehat, kèng. Napa polè? Safar, perjalanan. Yâ, mon ghun dâri di Plakpak ka Blumbungan, enjâ', kana'. Bârâmpa bâtessa? Jadi memang ada batasan-batasan. Padâ bân embiyan entar ka Sorbhâjâ. Yâ, kè mon ghi' kowat, apasa? Èman. Paghi' aghântè'na embiyan. Ta' ghi? Oke. Pon. Yang nomor dua, Nabi Ibrahim itu diangkat menjadi Khalilullah. Kenapa? "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li." Yang nomor dua, aku tidak pernah pusing dengan sesuatu yang sudah ditanggung oleh Allah untukku. Engko' ta' pernah sing pusing mèkkèrè apa sè èparèngaghi bân Allah, rèya paparèng sè palèng bhâghus, rè bâghâ' kana'. Makanya kita itu harus menerima, harus ridha terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Apa yang diberikan Allah kepada kita itu adalah pemberian yang terbaik. Belum tentu yang menurut kita baik, yang kita minta, bahwa belum, yang kita pikirkan itu baik, ternyata menurut Allah itu bukan yang terbaik. Diberikanlah, digantilah oleh Allah dengan sesuatu yang lebih baik. Satu contoh, bâ'en ternyata terro molèya malem 11. Can bâ'en, "Oh, ko' mon molè malem 11, ko' pas tèdung neng è roma, kalagghu'na pas asaur, marè asaur ko', la bâdâ rencana." Eh, ternyata bâ'en pas temmo sakè', kèng terro sehat, tuh. Ternyata bâ'en temmo sakè'. Ternyata bâ'en sakè'en bâ'en, can bâ'en, roh, "Adhu, ma' sakè', yâ, padahal ko' ta' terro molèya." Ternyata bâ'en harus molè. Padahal bâ'en ghi' terro neng è pondhuk, kan bâ'en pernah bâdâ è pondhuk, kan? Iyâ. Ternyata pas bâ'en pas sakè', bâ'en pas molè kadhu, "Ya Allah, padahal abdhina ghi' kerrong neng è pondhuk. Ma' pas abdhina sakè', ya Allah. Dhâddhi abdhina harus molè kadhu," sampè' bâ'en nangès, "Terro abâliyâ polè, terro abâliyâ polè." Bâdâ santrè sè ngarè, yâ. Sè bâdâ dâ' remma, makè ta' sakè' pas ècolè'. Oh, iko. Kemudian pas ngoca' ka ustad, "Tad, ngota," iko. Pon. Jadi, saya tidak pernah pusing memikirkan sesuatu yang sudah ditanggung oleh Allah untukku. Jadi, apa yang diberikan oleh Allah itu adalah pemberian yang terbaik. Maka bâdâ dhâbu, "Wardha bima qasamallahu lak." Ridho'a dhibi'in kabbhi, narèma'an dhibi'in kabbhi, dâ' ka pa-ponapa sè ampon èparèngaghi sareng Allah. Karena kita kabulâ manossa nèka ghun bisa andi' rencana, bisa usaha, tapè sè nantowaghi sadhâjâna Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Pon, sè nomer tello'. "Wa ma ta'ashaitu wa ma taghadaitu illa ma'ad dhaif." Jadi, aku tidak pernah makan malam dan siang kecuali bersama tamu. Jadi, adhâ'âr Nabi Ibrahim nèka abhâreng tamoy. Jadi, Nabi Ibrahim nèka luar biasa. Jadi, tello' penyebab Nabi Ibrahim diangkat menjadi Khalilul. Pon. Yang terakhir, kita lanjut kepada penjelasan selanjutnya. Jadi, untuk menjaga hati, menjaga batin, maka kita sendiri yang harus melakukan pekerjaan-pekerjaan yang baik, melaksanakan perintah-perintah Allah. Jangan pernah meninggalkan apa yang sudah diperintah oleh Allah. Karena nèka kewajiban kaulâ bân panjhennengngan, èngghi? Kaulâ sampèyan nèka wajib kabbhi. Jadi, laksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Insyaallah bakal dhâddhi orèng salamet kabbhi. Pon. Kita lanjut. Dhâbuna Dzunnun Al-Misri sè nomer tello'. Ats-tsalitsatu, yang ketiga, man aslaha amara akhiratihi aslahallahu amara dunya. Barang siapa yang memperbaiki urusan akhiratnya, mabhâghus urusan akhirat, maka Allah sè bhâkal mabhâghus urusan, dhâddhi dhunnyana mon terro andi'â dhunnya sè bâro, dhunnyana terro andi'â dhunnya sè, apa yang harus kita lakukan? Perbaiki dulu urusan akhir. Mon la akhiratta bhâghus, makè dhunnyana noro'. Paham, ghi? Dhâddhi, sampèyan mon terro andi'â dhunnya sè barokah, dhunnyana terro dhâddhi dhunnya sè bhâghus, lancar rejekkèna, pabhâghus urusan akhirat. Enten ètangghung. Ta' kèra kapotè. Iyâ, ta' kèra kapotè. Pabhâghus ghâllu urusan akhirat. Makè dhunnyana Allah sè bhâkal mabhâghus. Pon. Nèka tello', sementara, karena nèka ghi' awwal, lagghu' abah. Karena Abah samangkèn bâdâ udzur, ghi' buru nelpon, ghi' bâdâ acara, bâdâ è lowar, lagghu' sèyang, pangaso, bân ghulâ ghi' nyarè acara dâ' remma binè'an nèka, sè bân lakè'an sè tapo' tompo'è nèka, lakè'an nèser è dâlem panas. Binè'an mungkin bisa ngamparraghi karpet dâggi' bâdâ è lowar. Ghi' nyarè acara dâ' remma sè bisa'a padâ nyaman ngajhi. Ghi? Pon. Ghânèka ghâllu, karena nèka ghi' pertemuan pertama. Kita berdoa kepada Allah, malar moghâ sadhâjâna èparèngana sehat, parèngè lancar, parèngè samporna. Bân dâggi' sè mènta tanda tangan langsung ka ketua kamar, ghi. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في دين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في دين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Binè'an toron kadâ'. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.